Voici 5 secrets sur les bruitages du cinéma. Dans les films d'horreur, quand vous entendez un os se briser avec un crack bien violent, en réalité, c'est juste un poireau qu'on casse en deux. Le cri des raptors de Jurassic Park, c'est littéralement une tortue en plein rapport. Comme ces sons n'existent pas, il faut les créer ou en prendre des vrais et les détourner complètement. Par exemple, dans cette scène, c'est le bruit de respiration d'un cheval et le cri d'une oie. Et pour le T-Rex, son rugissement, c'est juste le cri d'un bébé éléphant au ralenti. Bon, autre anecdote, dans Star Wars, le son des sabres laser, c'est en fait le bourdonnement d'un vieux projecteur de cinéma combiné avec les interférences d'une vieille télé à tube cathodique. Et il existe encore des milliers de façons de faire du bruitage.